te lembras dos... Antes de nacer ya era diferente. Era rosa y los demás blancos. Vuestro rosa era grande y los demás eran pequeños. Siempre sonreía con cualquier tontería, pero a los demás su pico se le impedía. Vivía en un lugar donde todo era blanco. El cielo estaba tapado por una gran nube. Los árboles, las casas, hasta la tierra era blanca. Cuando jugábamos con nuestro rosa siempre perdía. Y al subirse a los árboles, nuestro rosa se caía. ¡Ja, ja, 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 ja! Al llegar la noche, se iban todos a sus casas para dormir. Pero nuestro rosa en su casa no caía, así que dormía abrazado y soñaba con descubrir otra cosa. Hasta que un día se atrevió a buscar otro lugar. Nuestro rosa un día llegó a la gran noche. Los árboles blancos, las casas blancas y a todo el mundo. Nuestra rosa por montañas aterrizó en mar en un barco de papel y al llegar al otro lado se le puso de su recorrió un desierto en el que se dormía durante el día y se cantaba durante la noche. Pasaron muchos días, muchas noches, muchos días, muchas noches, y llegó a un lugar donde sí salía el sol. A veces llovía y se veía el arco iris. En ese lugar conoció nuevas gentes que eran muy diferentes. Bicho pelota, que me de andar rodaba sin parar. Pájaro amarillo, podía volar y cantar. Rana de 3 ojos, cuando saltaba a todas partes miraba. Monstruo azul, con sus largos brazos, daba los mejores abrazos. Reían y jugaban todo el día. Y por la noche en sus casas dormían la casa de la rana de 3 ojos, la del monstruo azul, la del monstruo rosa, la del pájaro amarillo y la del bicho pelota. Monstruo rosa en este lugar se quedó y nunca pararon de